Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Ibu, perkenalkan saya Neng Adinda, perawat dari Poltekkes Tasikmalaya Bu. Ya. Ibu sebelumnya dicek dulu ya gelang identitasnya. Ya. Ya. Enggak. Ibu namanya siapa? Nadira. Oh iya, dari mana Bu? Dari Bedahan. Oh iya, sudah benar ya Bu. Nah, Ibu tujuan saya datang ke sini untuk melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif. Manfaatnya untuk mengeluarkan dahak Ibu ya Bu. Nah, untuk waktunya fleksibel aja. Untuk tempatnya di sini aja ya Bu. Ya, oke kalau gitu saya siapin alatnya dulu. Ya, enggak Neng. Bentar. Oke, Bu. Ya. Nah, Ibu bisa dipeluk ininya bantalnya. Dipeluk. Ya. Nah, gitu Bu. Benar. Oke. Sekarang Ibu coba tarik nafas. Tahan, buang. Tarik nafas. Tahan, buang. Tarik nafas lagi Bu. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Batuk Bu. Udah. Baik Ibu, dahaknya udah keluar ya. Ya. Maaf ya Bu, saya lap dulu. Minum dulu Bu. Udah. Oke, saya cek dulu ya Bu. Satu. Baik Ibu, udah normal ya. Ya. Udah enak juga Neng. Iya, alhamdulillah. Karena tadi dahaknya juga udah keluar ya Bu, alhamdulillah. Tindakannya juga udah selesai. Kalau gitu saya rapiin juga alatnya ya. Ya. Nah Ibu, karena tindakan udah selesai, sekarang gimana Ibu perasaannya? Jadi enak ya, jadi enggak gatal. Oh iya, alhamdulillah kalau gitu. Kalau gitu nanti insya Allah saya akan datang lagi ke sini ya Bu untuk tindakan selanjutnya. Iya. Kalau gitu sekarang saya pamit dulu ya Bu. Iya. Ya. Oke, semoga lekas sembuh ya Iya, Bu. makasih Neng. Terima kasih. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam.